En el borde de un pueblo que ya no aparece en los mapas, donde la niebla llega tarde y se queda como si recordara una deuda con los muertos, hay una casa que los viejos nombran, sin nombrarla, una sombra de piedra y madera que huele a flores marchitas y a metal húmedo, una caracola de ecos en la que el viento toca una música que no conoce nadie. Yo la encontré una noche que parecía haber sido pensada solo para oír, para prestar el oído a lo imposible, con la luna colgada como un ojo cansado, y los perros del camino ladrando hacia una misma dirección, como si algo los llamara por su nombre secreto desde un patio sin lámparas, y no fue curiosidad ni valentía, sino la torpe necesidad de seguir un susurro que no era viento, y que, sin embargo, movía las hojas con una delicadeza casi humana, un roce en el aire, que decía mi nombre, con la suavidad de quien intenta no despertar a la gente del pueblo. Cuando la palabra casa asomaba entre los dientes, se tocaba el pecho o el borde de un escapulario, como si la memoria fuera una piel lastimada que todavía dolía, y contaban la historia a medias, porque las historias que hieren la garganta se quedan siempre a medias. Hablaban de una mujer que miraba por los cristales empañados como quien busca su rostro en una corriente de agua negra, de una tragedia que dejó un cuarto lleno de silencio vertical y un reloj que siguió marcando las horas por pura obstinación. Aun cuando ya nadie despertaba para oír su campanada, contaban también que los muros se guardaron un secreto, y lo repiten como una plegaria desgraciada en las madrugadas sin gallos, y que si alguien se atreve a apoyar la frente en la puerta, siente una mano fría al otro lado, esperando. Yo no apoyé la frente, pero el susurro me siguió por el camino como la cola de un vestido de novia arrastrando polvo y agujas de pino, y cuando me detuve escuché más claro. No eran palabras, eran fonemas hundidos en la saliva del tiempo, una cadencia que se confundía con el zumbido de los cables y el leve temblor de la tierra, un murmullo que me hacía pensar en un rezo repetido por una boca sin lengua, y supe entonces que lo que me llamaba no estaba, sino en un hueco interior que yo había llevado durante años sin saberlo, un pequeño cuarto vacío donde ese sonido había decidido entrar y encender la verja de hierro, oxidada como la risa de alguien que ya no recuerda cómo se ríe. Se abrió con un gemido que fue mitad animal, mitad olvido, y el jardín, si ese conjunto de maleza, espinas y sombras encorvadas todavía podía llamarse jardín. Exhaló un olor que me golpeó primero la nariz y después el estómago. Un olor de hojas mojadas que nunca se secan, de humedad vieja que ha aprendido a imitar el perfume de las cosas que se perdieron, y también un tenue hilo de fragancia floral, algo parecido al jazmín, pero más opaco, como si el jazmín hubiese sido lavado en sangre y colgado a secar en un cuarto sin ventana. Los escalones de piedra, comidos por el musgo, devolvieron bajo mis botas un crujido que yo reconocí sin querer, el de las casas que se saben miradas y se recuestan sobre sí mismas para fingir sueño, y al alzar la vista hacia los balcones, noté que las barandas, con sus arabescos mellados, dibujaban siluetas de manos y espaldas encorvadas, y por un segundo juraría haber visto un rostro a la altura del ventanal del ala derecha, pálido y alargado, el reflejo de alguien que no era yo. No obstante, cuando entrecerré los ojos, solo estaba el vidrio sucio y el interior licuado por la oscuridad. Con la palma abierta, empujé la puerta principal, que cedió como ceden a veces los párpados después de un llanto largo, dejando entrar un hilo de aire más frío y un silencio más hondo, y la primera bocanada que respiré me supo a madera mojada, a tela guardada dentro de un ataúd, a ceniza que no pertenecía a ninguna chimenea. Al principio pensé que el goteo que oía era el de una canilla vieja, pero no había cañerías. Descubrí, cuando la vista se acostumbró, que el sonido venía del techo, donde el agua lechosa de la niebla condensaba y caía en intervalos irregulares, como si un corazón cansado olvidara su ritmo original. Cada gota, al romperse, hacía vibrar el suelo con un temblor mínimo que subía por mis tobillos y terminaba alojándose en mi mandíbula. Así que empecé a apretar los dientes con esa tensión involuntaria con la que uno escucha a alguien pronunciar algo prohibido. En el vestíbulo, el papel tapiz se estaba desprendiendo en lenguas envolventes, revelando debajo una piel de cal resquebrajada que recordaba cicatrices. Sobre una consola ladeada, un jarrón con flores secas había guardado para sí,
contra toda lógica, una esencia dulce que iba y venía como viene, y va la respiración en la cama de un moribundo. Y cada vez que aspiraba, yo creía adivinar una nota nueva, un poco de clavo, un poco de cera de vela, una pizca de algo metálico, que no era exactamente rumbre, sino un sabor en el aire, que se asociaba a la palabra herida. El reloj de pared, apenas visible en la penumbra, marcaba con sus agujas un tiempo que no me pertenecía. Las 3:17 eternas, clavadas en un minuto expandido, donde la casa parecía sostener el aliento, y solo el péndulo, como un ojo cansado, seguía oscilando, pero sin producir sonido, un movimiento burlón y mudo que me convenía interpretar como un aviso. Detrás de mí, la puerta se cerró sin necesidad de viento, con una delicadeza que fue más espantosa que un portazo. El toque suave de alguien que no quiere molestar, y por lo mismo te anuncia que ya estás dentro de su territorio. Yo había prometido no encender la linterna, quería escuchar antes de ver, pero una hebra de oscuridad se enroscó alrededor de mis tobillos como el cuerpo de una serpiente húmeda, y mis dedos, traicionándome, buscaron el interruptor. Un haz delgado cortó el vestíbulo en dos. Tropezó con una escalera de madera. Subió peldaño por peldaño como una lengua tímida, y se detuvo en el rellano, donde un retrato ovalado, cubierto por una gasa amarillenta, me devolvió una silueta sin facciones. Lo retiré sin pensar, como quien retira los paños de una cara dormida. Y entonces vi una mujer de cabello oscuro, recogido con peinetas de nácar, ojos demasiado abiertos, tan abiertos que parecían escuchar, y una boca que no era sonrisa ni mueca, sino la línea tensa de quien va a decir algo pero lo ha olvidado. Llevaba un vestido claro con encajes y un broche con la figura de una adelfa encerrada en resina. Lo que me heló no fue su belleza suspendida, ni el rastro de sombra debajo del mentón, sino la impresión inequívoca de que el pintor había capturado el temblor de su respiración, un mínimo desplazamiento del pecho bajo la tela, como si la mujer, paciente en su ovillo de pigmentos, contuviera el aire mientras yo la miraba, y lo soltara apenas apartaba yo los ojos. Seguí avanzando con la luz pegada al suelo, notando que el polvo parecía moverse hacia mis pasos, no huyendo, sino acercándose, atraído por el calor de mi piel, y que los pequeños chasquidos de la madera no sucedían en cualquier parte, sino detrás de mí. Escalando la distancia que me separaba del vestíbulo, cuando me detuve, el sonido se detuvo, y cuando di un paso atrás, un paso detrás respondió con el desfase minúsculo de un espejo que acopla su reflejo a tu movimiento con un segundo de pereza. En el salón, la chimenea apagada conservaba un olor que no era humo fresco ni leña antigua, era un aliento agrio, como de carbón mojado con lágrimas, y alguien o algo había dibujado con un dedo en el hollín del interior una figura que no entendí hasta que me agaché. Un círculo con un trazo irregular que lo atravesaba de norte a sur, y alrededor pequeñas líneas cortas, quizás marcas de uñas, dispuestas como si fueran pétalos, o astillas de luz separada de su fuente. Las cortinas, pesadas y frías al tacto, tenían una textura de piel de animal curada en exceso, y cuando las corrí un poco para asomarme al jardín, la tela exhaló una corriente de aire encerrado que trajo consigo un perfume más definido, casi una firma, jazmín y algo de leche cortada, un olor doméstico irritado por la podredumbre, la mezcla de una casa que conoció una ternura y la perdió por una enfermedad que no tuvo remedio. No había viento, pero una silla se movió apenas lo suficiente para que sus patas raspasen el suelo. Un sonido finito, íntimo, como si alguien hubiera cambiado de postura sin querer mostrar impaciencia, y esa mínima queja de la madera me atravesó el pecho con la precisión absurda de las cosas pequeñas que se quedan a vivir en uno. El diente de un peine roto, la hebra de cabello que se enreda en un botón, el roce sin dueño en una habitación vacía. Apagué la linterna y, en la oscuridad, los sonidos cobraron un cuerpo que no tenían antes. Oí un arrastre en el segundo piso, un ritmo como de tela pesada que alguien empuja con los pies. Oí un golpecito repetido, el insistir de una uña contra la pared numérica de la noche, contando no se sabe qué. Oí, sobre todo, la respiración que no era mía, una aspiración leve seguida de una exhalación más larga, como la de alguien que duerme mal y sueña peor. Y la oí muy cerca, no en el techo ni en la escalera, sino a mi espalda, a la altura de mi nuca,
allí donde en los días de verano sientes el primer sudor. Pero aquella noche fue un frío como de cucharilla apoyada sobre la piel y debajo una electricidad que hacía que cada vello se pusiera de pie, como si quisiera mirar por encima de... Se me ocurrió, con esa lucidez errática que solo tienen los que están a punto de mentirse, que quizá los ruidos fueran los de la casa acomodándose a mi peso, que la respiración fuera el zumbido distante de un cable en tensión, que la silla se hubiera movido por la inclinación del suelo, pero no había corriente. Los cables estaban muertos y, sin embargo, continuaban cantando una nota casi inaudible, un fa suspendido, que mis dientes perseguían al apretar, y el ritmo de la respiración no era constante. Variaba en intensidad y distancia, como si el dueño de ese aire se acercara y se alejara alrededor de mí, ensayando el perímetro de un abrazo que nunca se haría. Alcancé el límite donde la razón deja a los vivos para que se arreglen solos y los sentidos mandan, y me dejé guiar por el olfato. El olor a jazmín y leche agria se hizo más grueso cuando subí el primer peldaño, y el segundo, y el tercero, cada uno cantando con un quejido distinto, como teclas de un piano viejo, hasta que en el descanso me detuve de golpe, porque un soplo me rozó la mano derecha, con la exactitud que solo tiene el contacto humano, el calor ligero de un aliento, y luego la humedad dulzona de una boca que se abre para decir algo sin lengua, y lo dijo, o yo lo entendí. No sé por qué orden, no dejes que me apaguen. La voz no estaba afuera. Era un hilo que me atravesó los dientes. Entró por las encías y se alojó en la parte blanda del paladar, un pequeño alfiler que vibraba cuando yo tragaba saliva, y la náusea del miedo, espesa y metálica, me subió hasta los ojos. Parpadeé, y vi no. Sentí ver un vestido claro moviéndose al final del pasillo, pero no con el movimiento vertical de quien camina, sino con el horizontal de quien flota o es arrastrado por un río lento, y el ruido de la tela contra la pared me dio una medida exacta de su textura. Encaje con manchas de humedad, bordes endurecidos por el tiempo, una flor bordada con hilo que alguna vez fue dorado y ahora era un marrón triste. Seguí la figura con la linterna y la apagué de inmediato, porque la luz hizo que el movimiento se deshiciera en polvo, como si hubiera quemado un insecto con un vidrio. A oscuras, en cambio, la figura volvió a tener densidad, y no supe si la veía o me la imaginaba, pero su presencia era más sólida que mi propio cuerpo. Pesaba sobre mis hombros como una manta empapada, y con ese peso vino un sonido que desde entonces reconozco en cualquier casa vieja, incluso cuando no hay nada extraño. El goteo que marca ya no. El intervalo irregular que hace del tiempo una cuerda deshilachada. La respiración ajena a la altura de la nuca, la uña que cuenta, la silla que se impacienta. Las puertas del pasillo estaban entornadas como bocas discretas, y me atreví a empujar la primera. Un cuarto con muebles tapados por sábanas que olían a moneda antigua y a jabón rancio. Debajo de una de las sábanas percibí la forma angulosa de un tocador, y cuando levanté la tela, el espejo devolvió un cuarto sin mí. Durante un segundo, no estuve, o el espejo no quiso reconocerme, y en su lugar mostró la ventana abierta y las cortinas quietas, el suelo con marcas de zapatos pequeños y un peine de nácar sobre la madera. Solo cuando acerqué la mano para tocar la superficie, ésta me devolvió mi propia palma, deformada por un temblor que yo no había percibido hasta entonces, un temblor fino, de hoja de cuchillo recién afilado. En la madera del tocador, arañazos cortos formaban una palabra, o la insinuaban AD, y luego el trazo se había hundido hacia el borde y desaparecido. Apoyé la yema del dedo en la A, y la madera estaba más fría allí, como si el nombre, al intentarse, hubiera dejado un pozo de invierno. Volví al pasillo, y la respiración ya no estaba a mi espalda. Ahora venía de la puerta del fondo, entreabierta, donde la oscuridad parecía tener una densidad acuosa. Al acercarme, el aire cambió de textura y de gusto. Me supo a hierro liviano, a cucharitas de té, a sangre desvaída de hospital, y también a leche tibia derramada en el suelo, ese olor dulce, ácido, que solo los que han limpiado una cuna conocen. Empujé con 2 dedos, y el rechinar fue casi un lamento. Dentro, el frío no estaba en el aire, sino en la luz. Una claridad gastada, de lámpara que estuvo encendida y se olvidó de apagarse décadas atrás, persistía sin lámpara,
como una especie de residuo óptico que mancha el espacio. Y en el centro del cuarto, bajo esa claridad heredada, había una cuna. No tenía colchón ni sábanas, solo la estructura de hierro, con barrotes finos y cabezales adornados con motivos vegetales que habían perdido su forma. Colgando de uno de los barrotes un listón deshilachado de color crema, y en el listón el mismo broche del retrato, una adelfa encerrada en resina, con una burbuja de aire aprisionada junto a un pétalo, como un ojo diminuto observándolo todo. El perfume a jazmín, de golpe, se volvió agresivo, como si las flores hubieran florecido todas a la vez en un jarrón lleno de agua sucia. Y debajo de ese perfume, un hilo fino de olor a vómito infantil, apenas sugerido, se deslizaba hasta la garganta. Tuve la impresión de oír, no con los oídos, sino en los huesos de las clavículas, un balbuceo, una sílaba sin dueño que se deshacía en saliva, y la cuna vibró lo justo para que uno de los barrotes diera un golpe seco contra el metal del cabezal. No sé qué fuerza me llevó a tocar el listón. Cuando lo hice, la temperatura cambió, como si un aliento que había estado contenido se liberara contra mi cara, y sentí el roce inequívoco de unos dedos muy finos, casi transparentes, buscando los míos con prisa, con una urgencia desesperada que no correspondía a una criatura. Era el tacto de una ausencia con uñas, y venía acompañado por un susurro que esta vez sí me dijo algo con palabras completas, aunque fueran palabras sin lengua. No dejes que me apaguen, repitió. Pero el pronombre fue distinto, como si al mismo tiempo alguien, en otra parte de la casa, pronunciara apáguenla, y ese desajuste, la dividido por la superpuesto, ese pedido y orden sobre el mismo verbo me heló más que el roce. Solté el listón, y la cuna respondió con un crujido que era casi un sollozo. Detrás de mí, rozando el marco de la puerta, algo pasó como quien frota una tela pesada contra la madera, y el olor de jazmín se mezcló con un aroma más nítido de colonia antigua. Giré a tiempo de ver una sombra más densa que la oscuridad misma deslizarse hacia el pasillo y doblar por la segunda puerta. El corazón me persiguió dentro del pecho, tropezando con costillas que por primera vez entendí como una jaula. Y sin pensarlo o pensando demasiado la seguí, porque hay presencias que solo muestran su rostro si renunciamos al nuestro. Al cruzar, la habitación se me cerró alrededor como una boca, y por un segundo creí sentir el roce de dientes en mis hombros. Era un cuarto de costura, maniquíes desnudos con alfileres clavados en el pecho, una máquina oxidada que todavía guardaba un hilo tensado en la aguja, recortes de tela con manchas más oscuras que no quise reconocer, y por el suelo, desperdigadas, pequeñas flores secas de adelfa que bajo mis botas sonaron como vidrio molido. Una música muy lejana, un vals que recordaban las paredes, empezó a subir desde el piso inferior, pero cada compás tenía un golpe mal dado, una nota que se negaba a encajar, como un latido extra en un corazón enfermo, y encima de esa música, en un plano más cercano, la respiración volvió a estar, esta vez no en la nuca, sino delante, a la altura de mi boca, como si alguien me ofreciera aire prestado, y tuve que apartar la cara, no por asco, sino por respeto. Quise hablar, decir un nombre cualquiera, porque las cosas, cuando tienen nombre, parecen menos filosas, pero mi lengua se pegó al paladar como papel húmedo. Sin embargo, de mi boca salió algo, un vapor breve, la forma de una frase que no era mía. Te escucho, se oyó en la habitación, con mi voz y con otra apretada adentro, y el maniquí más cercano inclinó apenas la cabeza con el filo de un alfiler, brillando donde debería estar el corazón. No hubo respuesta, y en ese silencio compacto se abrió el que sería el primer pequeño milagro de horror. Una hebra de cabello largo, negro, apareció colgando del techo, moviéndose con una lentitud antinatural, y rozó mi frente con la levedad que solo tienen las cosas que no pesan. Entonces, un olor conocido, ese olor que deja el cabello recién cepillado en un cuarto, llenó el aire, y detrás de él llegó un susurro ya claro, urgente, con la prisa de quien ha gastado demasiadas noches intentándolo. Acuérdate de cerrarlas cuando se duerman. Acuérdate de que no entre la luz. Acuérdate de mi nombre si me apagan. Dije sin voz un nombre que no conocía, y la casa, al escucharme, pareció asentir. El péndulo que antes oscilaba sin sonido golpeó una vez el aire como si alguien cortara el hilo
con el que la noche se cose a las paredes, y esa única campanada muda se me quedó vibrando en los dientes, prometiendo que lo que vendría no iba a pedir permiso. El maniquí con el alfiler brillando donde debería estar el corazón no volvió a moverse, pero la hebra de cabello siguió descendiendo desde el techo hasta rozar mi mejilla, y al tocarla, noté que estaba húmeda, como si acabara de salir de un río helado. La aparté con 2 dedos, y el tacto me dejó una sensación aceitosa en la piel, una mezcla de perfume antiguo y ceniza. La respiración frente a mí se volvió más rápida, como un jadeo entrecortado, y el aire del cuarto empezó a vibrar con una frecuencia tan baja que mis costillas crujieron como madera vieja. Desde el pasillo llegó un golpe seco, como de puerta que se cierra, pero yo no había oído ninguna abrir. En ese instante la música del vals cambió. Se estiró como una cinta demasiado usada y se transformó en un arrullo infantil. Era la misma cadencia que había oído en la cuna, pero invertida, como si alguien cantara una canción al... Los maniquíes parecieron inclinarse unos milímetros en dirección a la puerta, escuchando también, y uno de ellos dejó caer al suelo una aguja que al chocar contra la madera produjo un sonido metálico prolongado, un eco que se fue repitiendo dentro de mis oídos como si estuviera cayendo por un pozo sin fondo. Retrocedí un paso, pero algo rozó mi tobillo. No era tela ni cabello, sino la presión inequívoca de unos dedos muy finos. Me quedé inmóvil, y entonces una voz femenina, áspera y temblorosa, se coló en mi cabeza sin pasar por el aire. No mires atrás. El susurro no venía de ninguna parte visible, pero su vibración me recorrió las encías, y obedecí. Fijé la vista en la pared frente a mí, donde la pintura descascarada dibujaba formas de flores y aves. La presión en mi tobillo se soltó y sentí un alivio fugaz, pero enseguida el suelo bajo mis pies cambió de temperatura, primero frío como hielo, después tibio, y luego caliente, como si algo respirara de... La lámpara rota en la esquina empezó a emitir un destello tenue, pulsando como un corazón, iluminando un instante las paredes y apagándose después. En uno de esos destellos, alcancé a ver que el espejo del tocador en el cuarto contiguo ya no reflejaba el pasillo sino un campo abierto, con niebla y árboles desnudos. El paisaje desapareció cuando la luz se apagó. El aire olía ahora a tierra removida, y ayer avancé hacia la puerta del pasillo, decidido a salir de aquella habitación. Cada paso sonaba distinto, uno hueco, otro sólido, otro como si pisara agua. Cuando crucé el umbral, sentí una ráfaga de aire helado que me cortó la respiración. Las puertas que antes estaban entornadas ahora se hallaban abiertas de par en par, mostrando interiores que no eran los mismos cuartos. En una vi un corredor interminable lleno de relojes, en otra un jardín iluminado por una luna gigantesca, en otra un salón con mesas cubiertas de platos y copas, como en una fiesta detenida en el... La voz volvió, más nítida, al borde de mi oído. Sube. Miré la escalera que llevaba al piso superior. La baranda estaba cubierta de polvo y telarañas, pero entre los hilos brillaba algo metálico, broches de adelfa, iguales al del retrato y al de la cuna, enganchados como amuletos. Cada broche tenía atrapado en su resina un insecto distinto: moscas, mariposas, pequeñas abejas, todas congeladas en un aleteo. Subí despacio, sintiendo como cada peldaño crujía con un timbre diferente, componiendo una melodía disonante. Al llegar al rellano, la luz se apagó del todo, y me envolvió un olor dulzón y nauseabundo. Frente a mí, una puerta de madera con incrustaciones de nácar estaba apenas entreabierta. Un resplandor lechoso salía de la rendija, iluminando polvo suspendido como motas de ceniza. Empujé con la palma, y la puerta se abrió sin ruido, revelando un dormitorio amplio con cortinas pesadas. En la cama, bajo una sábana amarillenta, se adivinaba la silueta de un cuerpo inmóvil. El corazón me golpeó las costillas y quise retroceder, pero mis pies no respondían. Me acerqué despacio. La sábana tenía bordados de flores marchitas y olía a humedad antigua. Con la mano temblorosa levanté un extremo. No había cuerpo, solo una almohada rota y cabellos negros esparcidos como raíces. En la pared, sobre el cabecero, alguien había escrito con dedos húmedos: Adel. La palabra goteaba un líquido oscuro, que al caer al suelo, formaba pequeñas manchas y... De pronto, la puerta se cerró detrás de mí con un chasquido suave. Las cortinas se inflaron como si hubiera viento,
aunque no había ventanas abiertas. Un frío cortante me abrazó por la espalda, y oí claramente una respiración agitada, pegada a mi nuca. Giré en seco, y allí estaba. Una mujer de vestido claro, cabello oscuro pegado al rostro, ojos demasiado abiertos, boca entreabierta en un gesto de dolor. Su piel era traslúcida, y en su pecho brillaba un hueco negro del tamaño de un puño. Sus manos, huesudas y heladas, se alzaron lentamente hacia mí, y en su voz escuché un lamento que no era sonido sino vibración en los huesos. «Devuélveme la luz». La habitación comenzó a girar. Las paredes se estiraron hacia arriba como columnas infinitas, y el suelo se volvió líquido bajo mis pies. La figura de la mujer se acercó flotando, y en sus ojos vi reflejadas imágenes fragmentadas. Una cuna ardiendo, una ventana cerrándose, unas manos apagando una vela. Todo sucedía en silencio, salvo por mi propio corazón y su respiración. Intenté hablar, pero solo salió un hilo de vapor blanco. Ella extendió una mano y me tocó el pecho. El frío fue tan intenso que sentí cómo mi piel se agrietaba por dentro. En ese contacto vi, como en un destello, el momento de su muerte. Una casa cerrada, un bebé llorando, alguien soplando para apagar la lámpara. Comprendí que no buscaba venganza sino recuerdo, que me había llamado para que alguien viera, para que alguien dijera su nombre. Cuando quise pronunciarlo, el cuarto explotó en un ruido seco, como de cristales rompiéndose. Las cortinas se desplomaron, la cama se deshizo en polvo y la mujer desapareció, dejando en el aire solo su perfume de jazmín mezclado con leche agria. Un silencio absoluto llenó la estancia, un silencio tan denso que dolía. Entonces se oyó, desde el piso inferior, un llanto infantil. No era un eco, era un llanto real, insistente, que subía por las escaleras como humo. Me lancé hacia la puerta, la abrí de golpe y corrí al rellano. El pasillo se había transformado. Ahora era estrecho, con paredes de madera oscura que goteaban agua. Bajé los peldaños de dos en dos, siguiendo el sonido. Cada vez que descendía, el llanto se alejaba un poco más, llevándome al centro mismo de la... Al llegar al vestíbulo encontré la cuna en medio del suelo, aunque antes estaba en el piso superior. Dentro no había nada, solo el listón con la adelfa, ahora manchado de un líquido rojo oscuro. El llanto cesó de repente y el silencio volvió. Sentí que la casa respiraba alrededor de mí, que cada tabla y cada clavo eran costillas y sin saber por qué, supe que tenía que llegar al sótano. Una trampilla que antes no estaba apareció junto a la chimenea. La abrí y un aliento de aire húmedo me golpeó la cara, cargado de olor a tierra y a velas apagadas. Bajé por una escalera angosta de piedra, mientras el llanto infantil regresaba, esta vez más fuerte y cercano. El sótano era un cuarto circular, con paredes de ladrillo cubiertas de moho. En el centro, sobre un pedestal de piedra, ardía una vela pequeña, la única fuente de luz. Alrededor, en el suelo, había decenas de broches de adelfa formando un círculo. Dentro del círculo, una sombra más oscura que la oscuridad misma se movía como un líquido. La sombra adoptó la forma de la mujer que había visto arriba. Su rostro estaba deshecho, como una pintura borrada por el agua, y de su boca salía un hilo de humo que subía hasta el techo. Alzó los brazos y la vela parpadeó. Yo comprendí que ese era el corazón de la casa, el lugar donde el recuerdo había sido. La figura habló, esta vez con una voz audible, rota pero clara. Dijiste que me escucharías. Su eco se multiplicó en las paredes. Dijiste que recordarías mi nombre. Dilo ahora. Las palabras me salieron sin pensarlas. Adelfa. Al pronunciarlas, el aire del sótano tembló. Los broches se encendieron con una luz tenue, y la sombra retrocedió un paso, como sorprendida. Un viento helado me rodeó, levantando polvo y ceniza. La vela se inclinó, pero no se apagó. La mujer extendió su mano hacia la llama y la cubrió con sus dedos transparentes. «Devuélveme la luz», repitió. Comprendí que si soplaba la vela, ella desaparecería para siempre, pero también que su historia quedaría olvidada, enterrada en la casa. Si la dejaba arder, la casa seguiría siendo su prisión. La decisión me paralizó. Mientras dudaba, el llanto infantil volvió, esta vez dentro de mi cabeza. Un calor inesperado me llenó el pecho y sentí una mano pequeña apretando la mía, invisible
pero real. El calor en mi pecho se volvió insoportable, como si me hubieran puesto brasas bajo la piel. La mano invisible apretaba la mía con la fuerza desesperada de quien se ahoga. La vela temblaba entre los dedos de la mujer y su luz proyectaba en las paredes del sótano escenas fugaces. Un cuarto iluminado por una lámpara de aceite, la cuna, el bebé, la sombra de un hombre que cierra una puerta y apaga la luz. Comprendí, con un nudo en la garganta, que aquel era el momento que se repetía una y otra vez en la casa, el instante de la tragedia, la memoria encerrada en el broche de Adelfa. Si yo soplaba, todo se apagaría, y ella quedaría borrada. Si dejaba la vela arder, seguiría atrapada, vagando sin no. Di un paso dentro del círculo de broches. Al hacerlo, un frío glacial me cortó las piernas, y la mujer levantó la cabeza. Sus ojos eran ahora dos. Te veo, respondí con voz que... Ella se inclinó hacia mí, y por un instante su rostro recuperó forma. Era la misma mujer del retrato, con el cabello recogido, la boca cerrada en una línea triste. Entonces devuélveme la luz. Me arrodillé frente a la vela. El aire del sótano giraba en remolinos, levantando polvo y fragmentos de pétalos secos. El llanto infantil se mezclaba con un canto bajo, un arrullo que salía del pecho de la mujer. Sus manos se posaron sobre las mías, heladas pero firmes, guiándome hacia la llama. Inspiré profundamente, sintiendo en mi lengua el sabor de la cera y de la resina, y soplé. La llama vaciló, se alargó como un hilo y se apagó. En ese mismo instante, un silencio absoluto cayó sobre el sótano, tan denso que me dolieron. La mujer cerró los ojos, y un destello de luz blanca brotó de su pecho, iluminando las paredes con un resplandor súbito. Sus facciones se suavizaron, su piel dejó de ser translúcida, y por un segundo pareció viva, respirando. Me sonrió con una tristeza infinita, y se desvaneció en un remolino de pétalos de adelfa que ascendieron hasta perderse en la piedra del... El círculo de broches se deshizo con un tintineo metálico. La vela apagada se consumió en polvo, y el aire del sótano se volvió más ligero, casi respirable. El llanto infantil se transformó en un suspiro, que se fue apagando hasta desaparecer. Me levanté tambaleando. La escalera de piedra ahora estaba seca y tibia. Subí a tientas, con las piernas temblorosas. Al llegar al vestíbulo, la casa parecía diferente. Los muebles cubiertos por sábanas estaban en su sitio, las puertas cerradas, las cortinas inmóviles. El reloj de pared marcaba una hora distinta, las 6:02, y su péndulo sonaba con un tic-tac lento pero... El perfume a jazmín había desaparecido. En su lugar había un olor limpio, neutro, como de casa cerrada mucho tiempo. Sobre la consola del vestíbulo encontré el broche de adelfa, el mismo que había visto en la cuna, ahora sin resina, solo la flor seca, frágil, desmenuzándose al toque. Me dirigí a la puerta principal. La abrí y un aire fresco de madrugada me golpeó el rostro. El jardín seguía en ruinas, pero el olor a humedad era menos denso. Cruzando la verja oxidada, miré una última vez la fachada. En uno de los balcones, apenas un instante, creí ver una silueta femenina que me observaba. Parpadeé y solo quedaba el vidrio sucio. Mientras caminaba por el camino de regreso al pueblo, el cielo empezaba a aclarar con un gris pálido. Los perros no ladraban. El silencio era total. Llevé la mano al bolsillo. Allí estaba el broche de adelfa, frío como piel. En mi cabeza resonaba aún la última frase que me había dicho la mujer como un eco. Devuélveme la luz. No sabía si al soplar la vela la había liberado o condenado a otra forma de olvido. Tampoco sabía por qué el broche había quedado en mi mano. Al llegar a la primera casa del pueblo, una anciana que barría la acera me miró y frunció el ceño. «Usted ha estado allí», murmuró. «Lo lleva en la cara». Quise preguntarle qué sabía, pero ella se persignó y entró, sin responder. Esa noche, ya en mi habitación, dejé el broche sobre la mesita, cerré las cortinas y apagué la luz. El silencio me envolvió. Cuando estaba a punto de dormirme, un olor a jazmín mezclado con leche agria llenó el cuarto. Abrí los ojos, y en la oscuridad vi, en el espejo del armario, la silueta de una mujer con un vestido claro, sosteniendo una vela encendida. Sus labios se movían, pero no salía sonido. Y entonces, en el interior de mi cabeza, una voz que no era mía susurró: «Ahora tú recuerdas. Ahora tú
Guardas la luz. La vela en sus manos parpadeó y la imagen desapareció. Quedé solo, con el corazón acelerado y el perfume impregnado en las paredes. Supe que, de algún modo, la historia no había terminado, que la Adelfa me había elegido para seguir siendo contada, para que la luz nunca se apagara del